Yetkar ағай һорауды һеҙгә лә төбәйбеҙ. Һеҙ нисәнсе йылға тиклем белеүемсә үҙегеҙҙе татар тип иҫәпләп йөрөгәнһегеҙ. Әммә нисектер милли уҙан саҡырыумы, нисек ҡыҙыҡһынып китте тарихи тамырҙарығыҙма, нисек үҙегеҙҙең башҡорт икәнлегегеҙҙе белдегеҙ? 1213 йылда ауылға ҡайтҡас әйттеләр. Абый, безнең ауыл тарихын язығыз әле. Һеҙ Көйөргәҙе районы? Көйөргәҙе районы, Аллабирҙе ауылында, Марапталда уҡып, анда яҡын алар. Ауылың тарихын язығыз, ди. Мин татарша уҡып, татар мәктәбендә йөрөп, татар Аллабирҙесе дип, татар Мараптал дип, эзли башладым документларны. Оренбургта архивка барған ем. Минем әти, әни язылған башҡорт дип. Миңә, конечно, ул бик ауыр булды. Нишне ғүмер буйы татар булып йөрөгәч, башҡортҡа әйләнеү. Ул еңел сорау түгел, ул бөтөн кешенең кәйефе дә бозола, төрлөсә дә. Шунан соң уйлай башладым, мин ничек рәнкәү. Үземә ышанмыйча тагын загаз ҡағаздарын ҡарадым, әнинең 1932 йылларҙағы. Анда тоже башҡорт дип язылған. Әбей дә башҡорт, бабай да башҡорт. Шунан соң мин уйладым, инде ҡайҙан килеп сыҡҡан бу татар дигән сүз. Нишне дә ауылда да татар дип йөрөләр, бүтәнләр дә татар. Башҡорт Марапталы бар, татар Марапталы бар. Шунан соң мин тарихта шул ауылдың тарихын язырға кирәк. Эзли башладым инде. Анда күп кешеләр татар Марапталдан килгән, Ҡарғалыдан, Шевенки яғынан килгәнләр. Ҡайҙан барлыҡҡа килгән Ҡарғалы? Ул Сәйетова Слава дип атала. Яғни һеҙ тағы ла тәрәнерәккә киттегеҙ тарихта. Тәрәнгә инде. Ҡайҙан килеп Һәм нимә сыҡҡан? асыҡланығыҙ? Мин ашыҡладым, анда 200 кеше Екатеринаның законы буйынса 200 татар килергә тиеш булған. Мин беләм, бәлки шуларның арасындадыр безнең ауыллар. Нишләп барысы әйтә Ҡарғалы дип. Эзли башлаған ем фамилияларын тауып. Анда 178 бер фамилия да юҡ. Алар Ҡазаннан түгел, хәтта барысы да Ҡазан дип әйтә. Томамадыштан, Торыбин Слава яғынан барысы да. И тағын мин Троицкий районда тағын ҡараған ем, анда тоже башҡорт дип язылған. Шундан бирле мин башҡорт дип башладым мин үзем. Иҫбатланығыҙ, тимәк. Ә ниндәйҙер һиҙемләү бар, нимә һеҙҙең бына башҡорт халҡына ынтылыш, тартылыш? Иң беренсе уйладым, нигә минем башҡорт ҡыҙларына оҡшай икән дип. Беҙ белеүебеҙсә, Фирдәүес Баширова шағирә, Ҡазан ҡалаһында йәшәгән, һеҙҙең хәләл итегеҙ. Но минем абый да башҡортҡа әйләнде. Зур абый да башҡортҡа әйләнде. Даже татары айырып башҡортҡа әйләнде. Тимәк, ниндәйҙер ҡан хәтере бар? Оказывается, менә шул күңелдә ята башҡорт халҡының кейе, биеүләре. Ана шул менә кем хәҙер Татарстанда йәшәй, алар барысы сағынып искә төшөрәләр башҡорт йырларын, башҡорт биеүләрен. Алар эштән сизәләр үзләренең башҡорт икәнен, только алар язылған татар дип. Менә шуңардан белеп була. Башҡорт халҡы икенче төрлө халыҡ. Мин менә КамАЗда эшләгән ваҡытта аларны беләдерим. Менә бу башҡорт, бу татар дип. Нимәгә ҡарап айыра инегеҙ? Ул көйгә и характерына. Характеры нисек айырыла? Менә хәҙер Чаллыдағы татарлар икенче төрлө, Ҡазандағы татарлар икенче төрлө. Шул отношение, сату, сәүҙәгәрләр, музыкаға ҡарап, кешенең мөнәсәбәтенә ҡарап, ул икенче тарих. Мин алар белән шөғөлләнәм хәзер. Шулай булғас, менә сезнең бу алып бару сүзләр, и күп кеше хәзер үзенең сағыну шәжәрә, барысында ача, кем икәнен. Шуның өсөн Татарстанда бит мин дөрөсөн әйтәсем килә. Бик төпкә төшөргә теләмиләр. Нишләп менә тарих белән башҡорт ниен, башҡорт ханның барысында ача башлагач, мин сиздем хәзер. Һәр бер таш астында башҡорт ята.